Batang Baliw. Batang taga Baliw. Ito na sila sa loob, oh. Yan mga... Uy! May bata ron sa dulo. Napasama, oh. Tayo, no? Swatter. Mga boss, oh. Ulo nyo, ulo. Mga idol natin. Yung boss, dahanan namin si Sese. Alias Mimiit. Yan sa waiting shed, boss. Si alias Mimiit. Mimiit, boss. Mimiit. Ha? Mga galawan, ne? Go! Oh, so, konti. Ano, walang usap-usap? Kailangan ba kagawin? Kasama ngayon. Palang bola, pananamit na ba kaya bang sobra? Tatanong sa'yo na lang di makaporma. Kahit tanong pa yung suti ng mga play. Sa mata ko makinang ka pa rin. Kaya nakasalamin, nakatingin. Di halata, kakatingin. Yung pagtingin ko lumala. Hirap kontrolin talaga na di ko madama. Lalo na pag nandito ka na. Solid na katropa lang ang toka pero welcome, Aglo. Welcome, Aglo. One zero. All one, all. Gitna, oh. Balik. Short. Tuwan. Kita mo. Nice one. 3-1. Grabe din gagawin. Three, two. All. Isa. 4-3. All. All four. Diretso. Nice one, dalawa. Six four. Hindi, pag malayo sila masyado yan, okay yan. All. Yun o, libre o. Change. Bang. Pure ball. All. Nice one. Baba. 8-7. Isa. Bang. All. All 8. Sure ball talaga oh. 9-8. 9-8, lamang sila.
08. 08. Zero nine. 09. Loob lang ah. Neng. Score. 1. Nice one. 1-0. 1-0. Nice one. Nice one. All 1. All one. Nice one. 2-1. 2-1. Nice one. Warning. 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 Patay. Bang. Pina-spot nyo si Idol. Bang. Pinakawalan nyo si Idol. Nice. Last warning. Ayaw yung ano. Bang. Pinatira nyo na naman si Idol. Nice nice. Kuwagon. Shit, talo pa. Game ball sila guys. Game ball.